Baingi omuri aba baasiima abazaire baabo n'abashomesa okubafaho na munonga okubasya ahi bahikire. I'm very happy that I I was able to get 6 aggregates and I thank my parents who gave me the chance of studying from such a good school. I also thank the administration there for giving us a conducive atmosphere to do our exams well. 7 aggregates kandi ekinyambire kuzifuna n'okuhurikiza ba teacher bangye, okurivayizinga n'okuteekamu amaani maingi. Nyowe ninshomera Kabale Preparatory Kozire emiina kandi ninshemererwa. Bamwe baayoreka ku baine ebirooto okuba abantu b'amaani omu biro by'omu maisho. Kandi ninsiima Ruhanga kumpeereza ezi marks ezi yampeereza. Nfunire munaana kandi eriizooba gari amazaarwa gangye so nimpurira I'm very happy. Nfunire aggregates 18, ninsiima Mukama ahabw'okufuna ezi aggregates. Ninsiima n'abashomesa bangye n'abazaire bange abansasuriire school fees. Nkoriire PLE aha Uganda Mothers Primary School. Ninsiima Ruhanga ahabw'okuba andabize omuri ebi ebizaamu. Nakora ikumi. Ninsiima muno maama wange owansasuriire school fees. Bamwe omu baija, baija n'abazaire baabo, kandi amashemererwa gaaba gari ag'okubaita. Nyihireyo 5 aggregates kandi ninkisiimira Mukama. It is not easy to achieve but when you put in your effort nobaasa kukikora. Yeah ni results nungi munonga ahakuba twinemu abaana abakora itaano kandi abaana omwana kukora itaano naaba naburaho kakye kutunga obubonero buna. Nyihiremu butaano omu PLE kandi nshemereire munonga. Nebaza abazaire bangye abakanshashurira school fees zangye zoona bakazimarayo kuruga baby mpaka P7 zoona bakazimarayo. Babandi abeegi abu twashanga omu myanya endiijo n'abazaire baabo baatworeka amashemererwa maingi okusinga ebigyezo ebi. Ndi Edwin Ram na Adolf Ayoreka.